turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta, guna njagai, ngukurken, ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 313, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Senina ras turang, mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Terlebih-lebih megah kuakap, sabap ietehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna, e maka kupindoken gelah megenggeng kam megiken aku. Erpalasken Kata Dibata enda ndai, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 182, bagin si pemena. Tini la ngasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta. Alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiksiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata, i bas Ende-enden nomor 436 ayat si pemena. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu, kerina kam si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si ernalem man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauh Dibata dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken ende-endenta. kekelengen Kristus, genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena. Mari sibuka Pustaka Si Badia si tersurat i bas Kitap Padan si Ndekah 2 Raja-Raja bindu 17 ayat 34 seh 41. 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41, bagenda Kata Dibata. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup si igelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel janah enggo iperentahkenNa, "Ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu, ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban, janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu. Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari." Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si ndekah. Dage isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhalana, janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen si nursurna. Sibar jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si simpar si isehkenNdu man kami sekalak-sekalak. I bas paksa enda enggo ersikap kami guna ndengkehken KataNdu si Badia, si jadi pergegeh man kiniteken kami. Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh peraten kami. Kesah Si Badia ka si mpetunggung kami guna ndengkehken KataNdu. Petunggung ka pe kemahenNdu enda, Tuhan, guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemi Kam salah dosa si nibahan kami, ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen i Kristus, Kata Dibata si jadi pergegeh tole man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap i bas Kitap Galatia 5 ayat 13 seh 16. Galatia 5 ayat 13 seh 16, bagenda Kata Dibata. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagalah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Si barjenda kata Dibata si seh man banta i bas wari enda mejuah-juah man banta kerina. Toto dingen pengarapenta maka kerina kita lit i bas mejuah-juah, i ja pe kita ringan. Perpulungen kekelengen i Kristus, selaku kalak Karo, kita enggo ipetandaken alu erbage-bage sistem kekerabaten i bas kita budaya Karo. Puji Tuhan, sistem kekerabaten kalak Karo enda salah sada sistem kekerabaten si ipujiken teman-temanta, janah enda jadi sada kekuaten i bas kita kalak Karo. Hanya si jadi persoalen e me kap, ope denga perpulungen ntah pe kalak Karo nandai Yesus Kristus. Ope denga itandaina Dibata, kerina bentuk-bentuk sistem ntah pe khususna i bas bidang-bidang ritual, enda isehkenna man dibata-dibata si lenga itandaina. Jadi sistem enda sendiri masuk ku bas ritual-ritual agama paksa si e. Erdandanken si e, puji Tuhan, ninta bahwa tupung misionarista reh i Eropah nari, dia tidak menghilangkan sistem kekerabaten kalak Karo, tetapi mencerahkan aspek-aspek ritual ntah pe ibadah-ibadah i bas masa transisi, masa awal mula ope denga kalak Karo nandai Yesus Kristus. Misalna, anak-anak ibere gelar ate ibaba ku tapin, istilahna ipetalayonken. Dicerahkan, icerahkan si e, lanai baba ku tapin kalau anak-anakta iperidiken tapi baptis, tapi ibaba ku rumah Tuhan, iperidiken i bas gelar Tuhan. Melala hal-hal si enggo isinari alu terang ni Kristus. Jenari senina ras turang kekelengen ni Kristus enda me si jadi i bas perpulungen i Galatia. I ja Rasul Paulus idahina perpulungen Galatia, ipersingetina perpulungen Galatia, gelah ulanai mulihken ku bas kegeluhen si dekah. Ulanai mulihken ku bas adat-adat si sangat-sangat Tauratis. Ulanai mulihken ku bas aturen-aturen si i bas aturen e sendiri lanai lit kekelengen. Sada hal si konkret si nikataken Rasul Paulus man perpulungen Galatia, e me kap, Dibata enggo ngerembakken diriNa man perpulungen. E si paling penting. Adi ndai enggo sibegiken kata Dibata ikataken i bas ayat 13, "Kam enggo ipilih Dibata gelah bebas." Kata "kam enggo ipilih" berarti kebebasen perpulungen Galatia labo erkiteken perbahanen sendiri, tapi tuhu-tuhu inisiatif Dibata. Jadi, adi enggo ipilih, kai persoalen? Kai si penting jadi enggo ipilih Dibata? Mundur kita ku bas piga-piga ayat sebelumna, e me kap ayat si peenemken. Sabap adi ersada kita ras Kristus Yesus, lanai bo jadi soal ersunat ntah la ersunat. Si pentingna kal e me erkiniteken man Yesus Kristus, janah kiniteken e teridah arah nehken keleng ate. Rasul Paulus mpersingeti perpulungen i Galatia bahwa kata kunci e me kap persadan ras Kristus. Persadan ras Kristus e menghasilkan kiniteken, pengarapen dingen pertoton perpulungen paksa si e. Janah alu tegas pe Paulus ngatakenca, "E ngenca arapken kami," nina, "maka Dibata ngerembakken kami ras diriNa." I bas Yohanes 15 pe lit ikataken Dibata, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku milih kam." Enda Berita Si Meriah man banta i bas wari Minggu enda. Harus siaminken, siyakinken bahwa hubungenta ras Dibata erkiteken Ia milih kita. Konsekuensina kai senina ras turang? Konsekuensina e me kap, peraturan-peraturan yang ada i bas masa perpulungen i Galatia enggo harus itama i teruh keleng ate Kristus, di bawah kasih Kristus. I bas kitab Galatia 3 ayat 28 misalna, i je ikataken, "Di dalam Kristus, karena kamu semua satu dalam Kristus, maka tidak ada lagi orang Jahudi, non-Jahudi, budak, orang merdeka, perempuan, laki-laki, karena semua satu dalam Kristus." Artina, kersadan i bas Kristus enda me si paling penting, janah kerina perbedaan-perbedaan si lit, aturen-aturen si lit, itamaken i bas Kristus. Jenari isingetken Paulus pe man perpulungen i bas Galatia e me kap, "Kinitekenndu e teridah min arah kam nehken keleng ate." Senina ras turang kekelengen Kristus. Adi sihubungken ku bas kegeluhenta si genduari, ateku mengajak kita perpulungen kritis nandangi aturen-aturenta si lit. Apakah aturan-aturan itu menyebabkan seseorang menderita terus-menerus? Aturan-aturan dalam adat, dalam budaya, dalam kehidupan sehari-hari, apakah sistem tapi aturan-aturan si lit membuat orang lain menjadi menderita terus-menerus dan kemanusiaannya tidak muncul lagi sebagaimana yang Tuhan kehendaki? E maka nina ndai i bas ogenta senina ras turang kekelengen Kristus. Kataken i bas ayat 14, "Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Ras enda iucapken oleh Yesus i bas Matius 22 ayat 37 seh 40. Di atas undang-undang e me kap, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Di atas undang-undang, di atas aturan adalah kasih. Mari kita kritis, peraturan-peraturan bas peradatenta kalak Karo, apakah menghasilkan kasih? Ula erkiteken peraturan pembagian tanah warisan. Bas kita kalak Karo misalna, pembagian tanah warisan harus hanya kepada anak laki-laki, perempuan hanya dapat pakaian, lemari, rumah, dan sebagainya. Kalau itu tidak menimbulkan penderitaan, no problem. Tetapi i bas pembagian warisan misalna, erpalasken keleng ate, erpalasken kasih, maka kita berani menerobos bahwa pembagian warisan dibagi dengan adil, dengan penuh kasih. Orang empat anakta, apai si miskinna, apai si la ergegehna, man bana si mbuena misalna, enda contoh. Segala sesuatu yang kita lakukan adalah dalam bentuk kasih. Erkiteken si e, Dibata ndorong tapi njemba perpulungen gelah kebebasenta i bas Kristus enda sipake guna kiniulin jelma si nterem. Labo guna perukuren secara manusia, ayat 13. Labo ka guna perbahanen si la payo, ayat 15. Sikaraten, siatahen, ras seterusna. La bage. Kebebasen si bas Kristus enda ipake untuk engkelengi temanta manusia. I bas wari enda, i bas minggu enda, kita masuk bengket ku bas Minggu Budaya. Janah tema si seh man banta e me kap keleng ate si njemba-njemba kam. Enda me si jadi temanta, si nibuat i bas ayat 13 bagian C, "Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten." Kai hubungenna ras Minggu Budaya? Ndai enggo aku tersinget i bas budaya kalak Karo enda sangat dikagumi oleh orang-orang lain. I bas pengalamenku berelasi ras teman-teman si la kalak Karo, mungkin hanya di Karo ini satu-satunya suku yang semua orang yang ada di dalamnya tidak menempati satu posisi yang sama setiap hari dalam sistem kekerabatan. Kadang-kadang dia sebagai kalimbubu, maun-maun ia kalimbubu, maun-maun ia anak beru, maun-maun ia sukut, tapi sembuyak. Labo wari enda ia kalimbubu, lalap ia kalimbubu. Harus ia bas abang mentar lang, tapi ada saat-saat tertentu ia anak beru, ia ka ngelai. Dan enda ikagumi, baik dalam dan luar negeri oleh teman-teman kita, bahwa sistem si lit i je ncidahken keleng ate. Metami ras anak beru nina. Adi la kita metami man anak beru, dahin la dung. Mungkin sada saat kita kalimbubu, mungkin sada saat kita anak beru atau pe sukut. Sistem si enda me erbahanca lit kekelengen, nai kalak Karo langa itandaina Yesus Kristus. Langa ietehna ayat Alkitab. Tapi sistem kekerabaten enda erbahanca harmoni, keharmonisan i bas kalak Karo. Sihangken. Sihangken sada ras si debanna, labo banci lit turah perjengilen adi itamaken ia i bas ingan masing-masing. Perpulungen kekelengen ni Kristus. Arah kata enda, i bas Minggu Budaya enda, mari ras-ras kita erlajar bagi kata Paulus ndai. Siergaken adat si enggo ibereken Dibata, tapi sekaligus kritis kita nandangi adat e, arah adat enda me kita banci nehken keleng ate Tuhan. I bas piga-piga ingan Tanah Karo enda erkiteken enggo lit Covid enggo berkurang. Ope denga Covid, melala kal terjadi pergeseran-pergeseran i bas kita adat kalak Karo. Misalna, kalak si njabuken bana, calon pengantin harus belajar sambil gemetar, dia nggak pandai nyanyi ini. Tapi dia harus belajar menyanyi karena nanti akan disuruh nyanyi. Akan diberikan uang. Maka dungna anak sukut lebe, ce kalimbubu, ce anak beru, sawer uang. Nina untuk penjayonna. Pertanyaan kritis kita adalah, apakah memang itu Kristiani? Apakah di adat Karo juga dari dulu melakukan itu? Lit pengantin enggo stres ia erkiteken dia nggak pandai nyanyi, tapi harus nyanyi karena akan diadu. Dan dia mengalami pergumulan yang berat. Ras dungna adi iusur-usur lalap, dungna jadi kebiasaan dan jadi adat. Bage ka pe bas sistem-sistem si deban, luah kalimbubu misalna, benarkah itu dari kalimbubu? Atau justru anak beru nikapkenca kalimbubu njilekenca? Adi kataken luah kalimbubu, isina kal adalah pasu-pasu bas kalimbubu nari man pengantin. Adi pasu-pasu bas kalimbubu nari persembahenna, luahna man pengantin, itu adalah persembahan tanda kasih kepada pengantin, tapi sebenarnya bukan dari dirinya, bukankah itu kebohongan? Orang yang mempersembahkan adalah orang yang mendapat berkat. Deba paksa si e ope Covid, luah kalimbubu isewai ka. Isewa. E maka bereken erkiteken pengantin harus cepat pergi, jadi disewa, siap nanti pesta dikembalikan. Berarti teologia persembahan, orang yang memberi akan diberkati, pasti pemilik alat-alat itulah yang akan Tuhan berkati. Hal-hal si bagenda perlu sidorong gerejanta gelah lebih kritis i bas Minggu Budaya enda. Isilah kerina struktur-struktur budaya, ntah pe biak-biak i bas budaya kalak Karo, tuhu-tuhu alu dem keleng ate. Ada kasih antara orang tua, anak, bage pe kalimbubu, anak beru, ras seterusna. Produk-produk adatta kalak Karo mari sinilai alu dem keleng ate. I bas paksa Covid enda, nilai-nilai budaya terpaksa sibereken dengan nilai baru, adaptasi kebiasaan baru. Bahwa kita duduk berjarak labo erkiteken la mehamat. tapi lit i je nilai kekelengen. Bahwa lanai si teremi reh ku kerja kalimbubunta, labo ngatakenca kita la mehamat, tapi erkiteken keleng ate i bas masa pandemi Covid untuk pencegahan Covid. Jadi mampu kita ngidah bahwa dengan saya melakukan ini, orang lain bisa terhindar dari ancaman kematian oleh Covid ras seterusna. Erdadatken si ulanai lit bas kita pikiran-pikiran gelah kerina min reh, nterem min pulung, tapi mari kita lebih menghargai kehidupan itu sendiri daripada berkerumun jenari terancam kita alu kematian. Amin. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu Tuhan, kataNdu enggo begi kami. Pasu-pasu kami i bas makeken kataNdu, terlebih i bas budaya kalak Karo i bas masa pandemi Covid enda. Ngasup kami mengisi alu nilai-nilai kekelengen. Lanai kami sikitiken ukur i bas kami menjaga kiniulin alu adaptasi kebiasaan baru. Pakeken kataNdu ku bas pusuh kami, gelah ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kita nehken persembahen. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 445 ayat si pemena. Si pepulung persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur, pasu-pasuna, si simpan kerina man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Perpulungen kekelengen Kristus, mari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, Malem ate kami iberekenNdu gegeh man kami kerina, radu ras perpulungenNdu kerina i bas inganna masing-masing, enggo ngendesken persembahen pengataken bujur man bandu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah min persembahen si enggo iendesken, gelah banci ipakeken guna pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasu jemaatNdu kerina, Tuhan, mulai danak-danak si kitik nari, terus ku remaja, Permata, Moria, Mamre, Saitun, bage pe kerina kemahenNdu si ngelai Kam, pandita, pertua, diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe pengurus unit pelayanan si deban, pengasup kerina ndahiken dahinNdu i bas minggu enda, alu sada pengarapen Kam tetap nemanisa ras pegegehisa. Kam si pepalem perpulungenNdu, Tuhan, si genduari mungkin isolasi mandiri, ntah pe si terpapar covid, subuk i rumah bage pe i rumah sakit. Jaga kawali Kam ia, pulahi ia i bas kematen nari, tapi bereken kesempaten ia, Bapa, mampu ngalaken ras naluken virus covid si lit i bas daging kulana. Pasu-pasuNdu kerina, Bapa, kekelengen kami si mungkin pe lit sakit i bas pinakit-pinakit si deban, subuk i bas rumah bage pe i bas rumah sakit, Kam si tetap mereken kesehaten man bana. Bage pe, Tuhan, ertoto kami gelah min mekuah ateNdu, gelah min pandemi covid enda segera berlalu i bas bumi doni enda nari, terlebih i bas Indonesia nari, bage pe i bas ingan kami nari masing-masing. Bereken gegeh man perpulungenNdu, gelah ngasup mengikuti protokoler kesehatan guna mencegah penyebaran virus. Tuhan, bangsa ras negara kami pe totoken kami, gelah min tetap alu bijak mperdiateken kiniulin masyarakat. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina anak-anakNdu i bas runggun GBKP Jalan Bahagia enda. Jaga dingen kawaliNdu kerina perpulungenNdu, Bapa, malem atena i bas ia ersembah man bandu. Tetap kinitekenna, Tuhan, jenari tetap ipujina dingen ipermuliakenna Kam. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami, si enggo ngaturken kebaktian minggu enda, tim IT, bage pe pendukung kebaktian apai pe la erndobah, bage pe BP Runggun ras kerina kemahenNdu pertua diaken kami si nikapken acara enda. Pasu-pasuNdu kerina, Bapa, tama kiniulin man gelarNdu. I babo si enda alemiNdu salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu Tuhan. Enda me pertoton kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenaNa kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta. Yesus Tuhanku, jabinisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, Perpulungen kekelengen Kristus, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat hari Minggu man banta kerina perpulungen. Sehat-sehat dingen mejuah-juah kita kerina, Tuhan memberkati.